Profesór bolsa kandidatura ensinu sekundáriu 600 resin sei simu pose iha loron 29 iha fulan ne'e. Segunda semana ne'e, Ministériu Edukasaun hamutuk ho Institutu São João de Brito fó formasaun preparatóriu ba profesór foun bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál, bainhira hala'o sira-nia profisaun nu'udar profesór iha eskola ensinu sekundáriu sira iha rai-laran. Tuir Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál Tékniku Vokasionál, profesór bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál sei simu pose iha loron 29 iha fulan ne'e, maibé Ministériu Edukasaun fasilita uluk formasaun ba profesór hirak-ne'e. Pose ba profesór sira-ne'e orsida, hanesan ohin ha'u hatete ona katak, la'ós de'it 250 ne'e. Ne'e ke ita atu klarifika buat ne'e loloos para atu nune'e públiku bele akompaña. Ita la'ós pose de'it 250, maibé sira ne'ebé maka ita fó sai ona avizu, hatama ona sira-nia dokumentu mai iha rekursu umanu, hamutuk 624 ne'e, sei simu pose iha dia 29 de dezembro, tinan ida-ne'e. Ya. Agora, nia formasaun ne'e mak fazeadamente ita halo, tinan ida-ne'e ita halo ba 250 de'it. Tinan oin mai, sira 250 sira la mai formasaun, tanba sira formasaun tiha ona. Ne'ebé sira kontinua ba hanorin ona, maibé sira foun ne'e sei mai fali. Restu husi 624 ne'e. Ne'e ka? Ita sei, nah. Maibé la taka dalan mós tanba ita sei iha planu hela ba profesór sira mak área produtiva ne'e. Entaun, iha ne'ebá jestaun ne'ebé maka diretór eskola rasik halo, sei koloka mós profesór sira ne'ebé mak karik nia espesífiku ba área produtiva ne'e. Sira balu hanorin iha ne'ebá. Tanba realidade ne'ebé maka akontese iha terrenu, profesór barak hanorin ona área produtiva. Reitór Institutu São João de Brito hateten, formasaun ne'ebé mak sei fó ba profesór bolsa kandidatura ensinu sekundáriu nian kona-ba área pedagojia no formasaun karakter umana nian, liuliu fraternidade umana. Ministériu da Edukasaun no mós halo kontratu programa ida ho INFORDEPE. Formasaun ne'ebé ami kolabora ho INFORDEPE ne'e iha áreas jerais sira ba edukasaun. Hanesan ohin kona-ba lei sira ne'ebé vigora, ne'ebé tenke governa funsaun públika nian, liuliu ba halai ba hanorin, por ezemplu, hanesan asédiu seksuál ne'e hola parte iha lei hotu. Iha mós área be pedagójika, área jestaun de aula, kurríkulu, iha mós área ida kona-ba formasaun de karakter, ne'ebé tenke inklui be fraternidade umana, dokumentu boot ne'ebé ita nasaun ne'ebé primeira nasaun ne'ebé mak simu dokumentu ida nu'udar ita-nian iha Parlamentu Nasionál karik tinan rua liubá ne'e. Ne'ebé ho tema ida-ne'e inklui mós kona-ba lideransa eskolár. Ne'ebé área sira jerais ne'e, área kurríkulu, pedagojia, jestaun de aula, lei funsaun públika nian, no mós formasaun de karakter, ne'ebé tenke inklui tema sira fraternidade umana, asédiu seksuál, no lideransa eskolár. Formasaun preparatóriu ba profesór bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál durante loron neen. Lamberto da Silva, GMN.